Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хъусынгӕнинӕгтимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, эфиры ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ уал райдайдзыстӕм ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады республикон хайады хъусынгӕнинагӕй. Ӕртыккӕгӕм июнӕй ӕхсӕзӕм июньмӕ Цӕгат Ирыстоны тынг тӕссаг уыдзӕн ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕй. Цы нтӕф рӕстӕг скодта, уый ма ууыл ноджыдӕр ахады. Уымӕ гӕсгӕ ирвӕзынгӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй уой къӕрцхъус ӕмӕ бӕрнон. Нӕй хъӕдрӕбынты ӕмӕ хъӕдты судзгӕ хсидӕвтӕ уадзӕн, тамакойы дымӕггӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм тӕссаг истытӕ калӕн. Ӕвӕджиауы бӕрнон цӕстӕй кӕсын хъӕуы артдзӕст саразгӕйӕ. Хъуамӕ бӕлӕстӕм хӕстӕг кӕнӕ та хус быдырты цур конд ма уа. Куы нал хъӕуа, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы ахуыссын кӕнын. Нӕй ӕвӕгӕсӕгӕй уадзӕн чысыл истӕмӕй дӕр зынг кӕуыл схӕцдзӕн, ахӕм бырӕттӕ. Искӕцы ран бӕрнон кусджытӕ зынгсирвӕзтӕй тӕссаг уавӕр куы расидой, уӕд уырдӕм уӕвгӕ дӕр нӕй цӕуӕн. Иугӕр цавӕрдӕр ӕууӕлтӕм гӕсгӕ, зӕгъгӕ, бамбӕрстат, уыимӕ кӕмдӕр зынг схӕцыд, уӕд ӕвӕстиатӕй хъусын кӕнын хъӕуы ирвӕзынгӕнӕн службӕмӕ. Ахӕм ӕууӕлтыл та алкӕй цӕст дӕр ӕрхӕцы. Фӕздӕджы ӕнӕсцух тӕф, мигъы хуызӕн фӕздӕг, цӕрӕгойты тыхст. Ӕхсӕвыгон та исчердыгӕй бӕрӕг фӕдары зынджы рухс. Ацы тӕвды кӕсаг сурмӕ раппарӕгау фесты Михайловскӕйы цӕрджытӕ. Социалон хызӕгты адӕм фыссынц, зӕгъгӕ, дам, хъӕуы иуӕй-иу рӕтты ныр къуыри дон нӕй. Адӕм зилынц сыхаг хъӕутыл дондзау. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй басыгъд хъӕуы донцъирӕнтӕй иу. Цӕмӕй йӕ ногӕй раивой, уымӕн та 3 милуан сомы хъӕуы. Мӕстджын дзурӕг хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц. Адӕм афтӕ стыхстысты ӕмӕ сӕ маст уыцы социалон хызӕгтӕй акалд. Фӕлӕ дзы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстыл ӕнцайгӕйӕ, иуӕй-иутӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй райсом, ӕртыккӕгӕм июны, уавӕр хъуамӕ фӕхуыздӕр уа. Донцъирӕн, дам, баивдзысты ӕмӕ уӕд дон хӕрх. Михайловскӕйы цӕрджытӕн къуырисӕрӕй зӕрдӕ ӕвӕрынц дон раттынӕй, фӕлӕ, зӕгъӕм, Рахизфарсы районы цыппар хъӕуы цӕрджытӕм та ӕндӕр хъусынгӕнинаг ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ӕртыццӕджы, фӕндзӕм июны Раздзог, Заманхъул, Цӕлыкк ӕмӕ Ног Бӕтӕхъо райсом аст сахатӕй изӕры фондз сахатмӕ аззайдзысты нӕ донӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрадӕй. Хъӕутӕм дон цы хӕтӕлтыл цӕуы, уыдон сты цалцӕггӕнинаг ӕмӕ сын сӕ куыст дӕр уымӕн бауромдзысты. Бӕлвырд нӕу, фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ куыстытӕ фӕбӕрӕг уой Беслӕнӕн йӕхиуыл дӕр. Афтӕ горӕтгӕрон районы хъӕутӕй дӕр цалдӕр, чи зоны, фӕхъыгдард уой. Йӕ хъул сах кӕмӕн нӕ бадт, уыцы хъӕуты номхыгъды сты Архонкӕ, Джызӕл, Уӕллаг ӕмӕ Дӕллаг Санибатӕ, стӕй Ногир. Ӕвӕццӕгӕн, дондзӕуӕн хӕтӕлты цалцӕгӕн республикӕйы бирӕвӕрсыг лӕггӕдты центрӕн сӕ бон исты куы уаид, уӕд сыл сӕхи нӕ атигъ кӕниккой. Уӕвгӕ сӕ бӕрны цы хъуыддӕгтӕ ис, уыдонӕн дӕр адӕмӕн дзӕвгар фӕхуыздӕр кӕнынц сӕ уавӕр. Уыцы хорзӕхӕй ӕнтыстджынӕй пайда кӕнынц Уӕллаг Фиагдоны. Бахъуаджы сахат адӕмӕн ацӕттӕ кӕнынц паддзахадӕй сӕ цы гӕххӕтт бахъӕуы, уый. Бирӕвӕрсыг лӕггӕдты центртӕ сӕ куыст райдыдтой Дзӕуджыхъӕуӕй, фӕстӕдӕр ныххӕццӕ сты районтӕм. Ныр та суанг хӕхбӕсты ӕрбынат кодтой. Нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ дзы иу бабӕрӕг кодта. Табуафси йе рмӕг Куырттаты комӕй. Джерапты Заремӕ бирӕвӕрсыг центрмӕ ӕрбацыд фӕсарӕйнаг паспорт райсынмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын сӕ уыцы лӕггадӕй никуы спайда кодта. Фӕлӕ йӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй центртӕ тынг удӕнцой сты. Рагӕй хъавын паспорт райсын, загранпаспортмӕ мын ну, фадат мӕ нӕ вӕййы ацӕуын, рацы-бацы кӕнын, сыл бирӕ рӕстӕг вӕййы, очередтӕ лӕууын, бӕрц рӕстӕг мын нӕ вӕййы. Фӕлӕ рабон ӕрбацыдысты мӕн ӕмӕ сыл цинӕй амардтӕн, ӕрбацыдтӕн. Ме фсымӕртӕ цӕрынц Тбилиси, мӕ уырдӕм мӕ бон ацӕуын нӕ вӕййы, уымӕн мӕн ахӕм хабӕрттӕ скодтой, мӕнӕ загранпаспорттӕ ацӕуӕн нал и, мӕм нӕ кӕнын хъӕуы ӕрмӕстдӕр даже хойы тыххӕй. Исбонады гӕххӕттытӕ, кадастрон паспорт, хӕдтулгӕтӕрынӕн бардӕттӕг ӕвдисӕндар саразын. Кӕд раздӕр уыцы паддзахадон лӕггӕдтӕ райсынӕн адӕмы боны дӕргъы алыхуызон кусӕндӕттыл зилын хъуыдис, уӕд ныр сӕ бон у уыцы иу ранмӕ бадӕттын сӕ курдиӕттӕ. Фыййагдоны бирӕвӕрсыг центры хайад байгом 2007 азы. Кусы бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Къуырисӕм иу хатт ссӕуынц Алагиры районы бирӕвӕрсыг центры кусджытӕ дӕр. Мах кусӕм Алагиры МФЦ-йы ӕмӕ алы ӕртыццӕджы ӕрбацӕуӕм фегдоммӕ, цӕмӕй адӕммӕ цы фарстатӕ уыдонӕн дзуапп раттӕм. Бирӕ адӕмӕн сӕ бон нӕу Алагирмӕ ӕрцӕуын, ӕмӕ мах ӕрбацӕуӕм, цӕмӕй зӕронд адӕмӕн дӕр ма кӕмӕн йӕ бон нӕу, уыдонӕн ам баххуыс кӕнӕм истӕмӕй. 14 азы кӕуыл сыххӕст вӕййы, уыдон нӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ сӕ цы гӕххӕттытӕ фӕхъӕуы, уыдон сын бацамонӕм. Уый фӕстӕ сын ам сӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ цӕттӕ паспорт дӕр ӕрбаласӕм. Фӕфӕрсынц ма нӕ загранпаспорты тыххӕй, хӕдзар цӕмӕй йӕхиуыл скӕна, цавӕр гӕххӕттытӕ фӕхъӕуы, уыдӕттӕй дӕр нӕ фӕфӕрсынц. Вӕййы ма нӕм пенсионный фондӕй дӕр фарстатӕ, цӕмӕй материнский сертификат райсой. Бирӕвӕрсыг центры хайӕдтӕ нӕ республикӕйы алы районты дӕр кӕй фӕзындысты, уый руаджы адӕмы рады лӕууын нал хъӕуы. Байгом сӕ кодтой Уӕрӕсейы президенты майы указтӕм гӕсгӕ. Кусӕндӕтты архайды бӕрӕггӕнӕнтыл дзургӕйӕ, нӕ республикӕ бахауд Уӕрӕсейы хуыздӕрты номхыгъдмӕ. Лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадмӕ зӕрдӕ не хсайы. К концу 2017 года мы 2017 азы кӕронмӕ президенты майы указ сӕххӕст кодтам 90%. Ныридӕгӕн та йӕ ӕнӕхъӕнӕй сӕххӕст кодтам. Фембӕлдыстӕм хъӕуты ӕмӕ районты хицӕуттимӕ, иумӕйагӕй архайдтам, цӕмӕй адӕм пайда кӕнын райдайой хайӕдты лӕггӕдтӕй. Сты канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ районты дӕр. Битарты Вячеславы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сентябры нӕ республикӕйы хъӕуты ӕнтыстджынӕй кусын райдыдтам, минӕй фылдӕр цӕрджытӕ кӕм ис, уым. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ис 211 хайады, уырдӕм хауынц Дзӕуджыхъӕуы хайӕдтӕ дӕр. Центры кусджытӕ архайынц, сӕ хайӕдтӕй чи кӕм ис ӕмӕ дзы цавӕр лӕггӕдтӕ райсӕн ис, уый адӕмӕн базонын кӕныныл. Сӕ куысты фӕтк ӕмӕ лӕггӕдты номхыгъд фенӕн ис центры сайты дӕр. Икъаты Георгий куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фидӕны архайдзысты сӕ куысты хӕрзхъӕддзинад хуыздӕр кӕныныл. Центрты куысты фӕзындзӕн ивддзинӕдтӕ дӕр, фӕлӕ сӕ хӕс баззайдзӕн уыцы иуӕй. Адӕмы къух рогдӕр кӕнын паддзахадон лӕггӕдтӕ райсыны тыххӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны агурынц татарстайнаг бӕлццоны. Ӕрыгон нӕлгоймаг у Набережные Челныйы цӕрӕг Артем Саитов. Фӕстаг хатт ма телефонӕй йӕ бинонтӕм дзырдта дыккӕгӕм апрелы. Бакастӕй йӕ ас рӕстӕмбисӕй у 170 сантиметры. Къӕсхуыртӕ, йӕ цӕстытӕ цъӕхбын кӕрдӕгхуыз, раст цыбыр сӕрыхъуынтимӕ. Уыдис ӕд паспорт, уыдис ӕм паспорт ӕмӕ хӕдтулгӕ скӕрӕн ӕвдисӕндар. Фӕстаг хатт ӕй федтой мӕйразмӕ Ӕрӕфы районы Дунтӕйы хъӕуы. Уыйадыл йӕ фӕд фесӕфт. Кӕд уӕ нӕлгоймаджы исчи федта кӕнӕ исты фехъуыстат, уӕд ӕрбадзурут ахӕм телефонтӕй: 59 54 00 кӕнӕ та 02, чырӕгон телефонӕй 102. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Хъулаты Юрий сӕ лыстӕг сасирӕй балуӕрста. Дысон поселок Южный ӕрцыд фӕндаггон бӕллӕх. Фӕсарӕйнаг хӕдтулгӕ фӕндагӕй атахт ӕмӕ кӕйдӕр хӕдзары къул батыдта. Хуыцау хорз ӕмӕ дзы лӕгмӕрдтӕ не рцыд, фӕлӕ социалон хызӕгты цы кадртӕ апарахат сты, уыдоныл хӕдтулгӕ йӕхӕдӕг базгъӕлӕнтӕ. Горӕтгӕрон районы бырӕтты куыст кӕныны хӕс цӕуы ӕнӕкъуылымпыйӕ. Ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты республикӕйы ӕмӕ федералон иртасджытӕй конд къамисы уӕнгтӕ. Ӕрвылкъуыри куыстой районы, кастысты бырон ӕмбырдгӕнӕн бӕрцуӕттӕ цы уавӕры сты, уымӕ. Арӕх ӕмбӕлдысты адӕмимӕ дӕр, фарстой сӕ сӕрмагонд службӕтӕ бырӕттӕ афоныл ласынц ӕви нӕ, уый. Цас ӕмбӕлгӕ хуызы арӕзт у бырон ласыны фӕтк, уый дӕр сбӕрӕг кодтой. Цы кӕронбӕттӕны хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты, уыдон ӕнцайынц сӕ иртӕстытыл. Алагиры лӕвар равдыстой мультипликацион киноныв «Рапунцель» ӕрмӕст ирон ӕвзагыл. Ратӕлмац ӕй кодтой проект «Зӕрватыччы» фӕлгӕты Бутаты Зауыры хъӕппӕрисӕй. Ныронг уал сын бантыст ӕхсӕз киноныв ратӕлмац кӕнын. Бутайы-фырт куыд радзырдта, Афтӕмӕй йӕм ӕххуысмӕ фӕзындысты суанг профессионалон зарӕггӕнджытӕ дӕр. Рольтӕ та иронау сдзырдтой аивӕдты колледжы ахуырдзаутӕ Айларты Эллина, Абайты Артур, Хъулаты Алла ӕмӕ Гозойты Георгийы фӕрцы. Зарджытимӕ кинонывтӕ барӕй равзӕрстой, афтӕмӕй, дам, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ нӕ куыст хуыздӕр цӕуы, зӕгъгӕ. Уӕрӕсейы сайт Росдрево Шталф.ру-йыл дарддӕр хъӕлӕс кӕнынц паддзахады ацы азы сӕйрагдӕр бӕлас равзарыныл. Диссаг уый у, ӕмӕ номхыгъдмӕ Цӕгат Ирыстоны зайӕгойтӕ дӕр бахаудысты. Ӕдӕппӕтӕй дзы ис 12 бӕласы. Нӕ республикӕйы хъауджыдӕр ма дзы ис Татарстан, Удмурти, Мӕскуы, Ростовы область ӕмӕ бирӕ ӕндӕр рӕттӕй зайӕгойтӕ. Хъӕлӕс кӕныны хъӕппӕрис кӕмӕ разынд, уыдоны фӕндыд адӕмы ргом ӕрдзы сыгъдӕгдзинадмӕ аздахын. Стӕй бӕлӕстӕн сӕхимӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ сыл цалдӕргай ӕнустӕ рацыд, фӕлӕ раздӕрау цъӕх сыфтӕр ӕфтауынц. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ хъӕлӕс кӕныны хатдзӕгтӕ сбӕрӕг уыдзысты фыццӕгӕм октябры. Абон ма 91 азы сӕххӕст уыдаид бӕстӕйы хъуыстгонд каскадер Хъантемыраты Ирбегыл. Йӕ ном баст у бирӕ ирд цаутимӕ. Бӕхылбадын сфӕлдыстадыл ӕмӕ Фыццагкъласон джигитовкӕйыл Хъантемыраты Ирбег ахуыр кодта йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ. Йӕ фыд Алибек уыдис Хъантемыратӕн фыдӕй-фыртмӕ бӕхылбадджыты труппӕйӕн бындур чи сӕвӕрдта, уый. Ирбег бӕхты спорты уыд Советон Цӕдисы фондз хатты чемпион. Уӕдӕ йын джигитовкӕйы та ӕмбал уӕвгӕ дӕр нӕ уыд. Советон Цӕдисы адӕмон артист Джигитовкӕйы дӕсны уыд Советон Цӕдисы каскадерты скъолайы бындурӕвӕрджытӕй иу. Бирӕ азты разамынд лӕвӕрдта бӕхылбадджыты цирк Алибекы труппӕйӕн. Конные игры народов СССР, По планете на коне, Карнавал на Кубе, зӕгъгӕ, программӕтӕ федтой канд нӕ бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Ахъазыд ӕмӕ трюктӕ сӕвӕрдта фӕндзай кинонывӕй фылдӕры. Хъантемыраты Ирбег ссис ирон бӕхылбадджыты скъолайы ирд стъалы. Саргъыл йӕхи хорз кӕй ӕнкъардта, ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ. Рӕстуд уӕвгӕйӕ кадджынӕй хаста ирон бӕхылбадджыты кад, уӕдӕ ирон ӕгъдау дӕр никуы рох кодта. Йӕ тӕмӕнкалгӕ курдиаты фӕрцы арф фӕд ныууагъта адӕмы зӕрдӕты. Хъантемыраты Ирбег йӕ цардӕй ахицӕн дыууӕ минӕм азы. Ныгӕд у Дзӕуджыхъӕуы Намысы аллеяйы. Эфиры ахӕм хабӕрттӕ. Мӕскуыйы ӕрхъуыды кодтой, Беслӕны теракты чи бацарӕфтыд, уыцы сывӕллӕтты нӕмттӕ. Номарӕн мадзал та фӕткмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы президенты цур нӕ республикӕйы иудадзыгон минӕварады хъӕппӕрисӕй. Акци цыдис Кулишкӕты Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны раз фӕзы. Чи йӕм ӕрбамбӕлд, уыдон цырты рӕбынмӕ ӕрӕвӕрдтой дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ. Адӕмы хсӕн уыдысты Хуссар Ирыстоны минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауыр, нӕ республикӕйы парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Тотоонты Алыксандр, Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕтты хсӕнады разамонӕг Уртаты Бексолтан, студенттӕ ӕмӕ теракты рӕстӕг амынӕты чи уыдис, уыцы фӕсивӕд. Семӕ ӕрбахастой хъазӕнтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн уыцы бонты удӕй зынаргъдӕр цы дон уыдис, уый. Аргъуанӕн йӕхимидӕг та сӕргълӕууӕг Дзеранты Вячеслав сарӕзта номарӕн аргъуыд. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, аргъуаны раз цы цыртдзӕвӕн ис, уый фараст азы размӕ кӕй байгом. Йӕ автор у зындгонд скульптор Зураб Церетели. Ӕмӕ ма ноджыдӕр сывӕллӕтты Ӕмӕ ма ноджыдӕр сывӕллӕтты тыххӕй. Сӕ бӕрӕгбон сын Цӕгат Ирыстоны саив кодтой алыгъуызон хъӕлдзӕг ӕмӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕй. Зӕгъӕм, иуы дзы архайдтой дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр сывӕллоны. Акодтой сӕ Зӕйгӕлӕны ӕхсӕрдзӕнмӕ. Уый нымад у Европӕйы тӕккӕ бӕрзонддӕр донхауӕныл. Цыхцырджытӕ уырдыгмӕ сӕррӕтт кӕнынц 600 метры бӕрзӕндӕй. Ӕхсӕрдзӕн ис Дӕргъӕвсы комы, у мидӕгрӕбыны ӕхсӕрдзӕнты ансамблы фидауц. Сабитӕ ахӕм нывтӕ куы федтой ӕмӕ ӕрдзы хъӕбысмӕ куы бахаудысты, уӕд сӕ цинӕн кӕрон нал уыд. Бархионтимӕ хъазыдысты семӕ сӕ уарзон спорты хуызтӕй. Цалынмӕ иутӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстыл фесты, уӕдмӕ уал иннӕтӕ та истой ӕрдзы къамтӕ. Хиирхӕфсӕн мадзал ахаста изӕрыгӕттӕм. Ӕрыгон фӕлтӕр сӕ балцӕй разыйӕ баззадысты. Хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ пайдаимӕ сӕ рӕстӕг арвыстой. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон ахицӕн, фӕлӕ йӕ мадзӕлттӕ нӕма. Абон ма сабитӕн бӕрӕгбон сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуккаг сырддоны. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та фӕкӕсынхъуаг бинонтӕй сывӕллӕттӕн. Уыдон бабӕрӕг кодтой сырддон, йӕ минӕвӕрттӕ сын уым сарӕзтой экскурси. Базонгӕ сӕ кодтой цӕрӕгойтимӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын аниматортӕ бацӕттӕ кодтой хиирхӕфсӕн программӕ. Сабитӕ зарыдысты, кафыдысты, ныв кодтой асфальтыл. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фарон октябры сырддон йӕ хуыз кӕй скалдта. Сырдты дарыны уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты, фӕуӕрӕх сын кодтой сӕ бынӕттӕ. Уӕдӕ цӕрӕгойты нымӕцыл дӕр бафтыд. Фӕзындис дзы гималайаг арс, домбай Макс ӕмӕ енот Ракетӕ. Сырддонмӕ чи зилы, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хӕрзаудӕн акцитӕ дарддӕр дӕр араздзысты. Абоны бон фӕсивӕд ам ӕртымбыл кодтам фӕкӕсынхъуаг бинонтӕй ӕмӕ уыйадыл гыццыл мах дӕр сӕм истӕмӕй фӕкӕсӕм, зӕгъгӕ, Кокойты Артуримӕ ӕмӕ Джыбылаты Казикимӕ уыйадыл нӕ хъуыдыйы уым ӕрхастам ӕмӕ сын гыццыл сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнӕм, зӕгъгӕ, ам абоны бон. Мах фӕнд кӕнӕм канд абоны бӕрӕгбон нӕ, фӕлӕ иннӕ бӕрӕгбон-бӕтты дӕр сывӕллӕттӕн уыцы мадзӕлттӕ аразын. Тӕмисчы ӕртыккаг хатт байгом форум ӕнарынтӕй, зӕгъгӕ, архайынц, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы фӕсивӕд. Фондз боны Тӕмисчы реабилитацион центры форумы уазджытӕн араздзысты алыхуызон ахуыртӕ. Ӕмбырдмӕ ӕрбахуыдтой паралимпаг спортсменты, культурӕйы кусджыты ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕртты дӕр. Уыдон фӕсивӕды ахуыр кӕндзысты алыгъуызон проекттӕ аразыныл, радзурдзысты алы дӕсныйӕдты сусӕгдзинӕдты тыххӕй, ӕрныхас кӕндзысты дӕсныйаг райсыны ӕмӕ куыст ссарыны хъуыддӕгтыл. Проект аразджытӕ цӕмӕ тырнынц, уый базыдтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Чысыл раздӕр ӕрыздӕхтысты Уӕлладжыры комӕй. Реуазты Батрадз форум ӕнӕарӕнтӕй хуымӕтӕджы нӕ архайы. Ӕрбаласта йӕ куыстытӕ. Фондз азӕй фылдӕр аразы кӕрдтӕ. Йӕ дӕсныдзинады тыххӕй йын базыдтой канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Йӕ цыргъӕгтӕ арвиты Америкӕ ӕмӕ Европӕмӕ дӕр. Йӕ куыстытӕ сцымыдис кодтой форумы архайджыты дӕр. Мӕ бон ын у равдисын мӕнӕ ахӕмтӕ. Цуанмӕ, хӕдзарон куыстытӕн, машинӕйы дӕр мӕртӕккӕй дугӕ, уый мӕнмӕ гӕсгӕ бӕлвырддӕр зӕгъын у. Цуаны ничиуал цӕуы. Форум адӕм хъӕлдзӕг, адӕм кӕрӕдзимӕ худынц, адӕм кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц. Уымӕй ма хуыздӕр лӕг дӕр ма вазыгджындӕр хъуамӕ уа. Тӕмисчъы форуммӕ ссыдысты алыхуызон низтимӕ адӕм, иууылдӕр сты ӕрыгӕттӕ. Чи хъусӕй ӕвзӕр хъусы, чи та цӕстӕй нӕ уыны. Ис дзы ахӕмтӕ, сӕ нуӕрттӕ ӕмӕ стджытӕ хъыгдард кӕмӕн сты. Фӕлӕ сын уый къуылымпыйы хос нӕу, архайынц царды ног къӕпхӕнмӕ схизыныл. Сӕ иу у мӕскуыйаг Евгений Смирнов. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты ахуыр кӕны кафыныл. Форумы тыххӕй куы фехъуыста, уӕд дзы архайыны фӕнд скодта. Ам ахуырадон семинартӕй уӕлдай фӕкӕнӕм ӕргом ныхас дӕр. Мӕхӕдӕг дӕр дзы фӕархайын, ракӕнын мӕхи цардвӕндаджы кой. Ам фехъуыстон, стыр социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы проекты тыххӕй. Бирӕтӕ сӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц, равдисынц сӕ форумы. Форумы архайынц Цӕгат Кавказы федералон зылды алы къуымӕй дӕр. Ӕдӕппӕтӕй йӕ минӕвӕрттӕ сты дыууӕсӕдӕйы бӕрц. Сӕ фылдӕр ӕрцыдысты сӕхи проекттимӕ. Уымӕн ӕмӕ ацы форумы фӕрцы сӕ бон канд сӕ курдиат равдисын нӕу, фӕлӕ ма у царды сӕ къахыл слӕууынӕн дӕр ахъаз. Цӕгат Ирыстоны ацы форум сарӕзтой ӕртыккаг хатт. Сӕ бон дзы у Цӕгат Кавказы ӕппӕт регионтӕн дӕр архайын. Ивгъуыд азы форумӕй царды рауагътой ӕхсӕз проекты. Ацы аз дыууын проекты райсдзысты материалон ӕххуыс. Канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ проекттӕ рухс фендзысты ӕндӕр регионты дӕр. Нӕ форум у инклюзивон, ӕхсӕнады пайдадзинадӕн мадзал хӕссы зынгӕ бавӕрӕн. Форумы сӕйраг нысан у ахуырадон. Ам фӕсивӕды ахуыр кӕнынц проекттӕ фыссыныл. Сӕ бон уый фӕстӕ куыст ссарын дӕр вӕййы. Ахуыртӕ сын фидӕны дӕсныйад равзарынӕн дӕр вӕййынц ӕххуыс. Ацы хъуыддагыл бакуыста куыстдӕттыны комитет. Мадзал саразӕг дӕр уый у. Сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн куыст ссарын. Ис дзы панкратион ӕмӕ фехтованийӕн фӕзуӕттӕ. Панкратионы федерацийы президент дӕр сӕмбӕлд форуммӕ. Аразын ирон ӕмӕ япойнаг культурӕимӕ баст алыхуызон дзауматӕ, кӕрдтӕ, шпагӕтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ам сабиты семӕ зонгӕ кӕнын. Тынг цымыдисӕй мӕм фӕхъусынц. Проект ӕнӕарӕнтӕ йӕхи ӕнтысынӕй ӕвдисы. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ арӕнтӕ парахатдӕр кӕнынц. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй та курдиатджын фӕсивӕд иннӕ аз дӕр ӕрӕмбырд уыдзысты Тӕмисчъы. Сывӕллӕттӕ мӕ дисы бафтыдтой. Форум куыд арӕзт у, уымӕй дӕр тынг разыйӕ баззадтӕн. Ныридӕгӕн зӕгъӕн ис, ӕмӕ у ӕппӕтуӕрӕсейон. Уыцы хорзӕх ын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Зӕрдӕ дардзыстӕм, фидӕны нӕ бӕстӕйы арӕнтӕй дӕр кӕй ахиздзыстӕм, ууыл. Фондз боны форумы архайджытӕ не вгъау кӕндзысты сӕ фӕлтӕрддзинад. Параспортсментӕ ӕмӕ культурӕйы кусджытимӕ базонгӕ уыдзысты. Уӕдӕ ног хӕлӕрттӕ дӕр ссардзысты. Сӕйрагдӕр та ныфсджын уыдзысты, Ирыстоны сӕм алы хатт дӕр зӕрдиагӕй кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уымӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Брытъиаты Феликс, Джиголаты Каринӕ, Козаты Зауыр. Ахӕм хабӕрттӕ. Кинофестиваль «Кинобарс»-ы фӕлгӕты абон равдыстой Цӕгат Ирыстоны студийы кинонывтӕй скъуыддзӕгтӕ. Ныхас кодтой цыбырметражон кинонывтӕ исыны мадзӕлттыл, ӕмткӕй райсгӕйӕ та национ кинематографийы райрӕзты тыххӕй. Дзырдтой нӕ бӕстӕйы алыгъуызон культурӕйы ӕмархайдыл. Форумы уӕвджытӕ ма иу хатт фехъуыстой дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Тымбыл стъолы уазджытӕй иу Туаты Тиминӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, киноныв сисыны сӕйрагдӕр у адӕмы уды ӕмӕ царды домӕнтӕ ххӕстӕй равдисын. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕрыгон киноисджыты размӕ сӕвзӕры бирӕ къуылымпыйаг хъуыддӕгтӕ. Сӕ фылдӕр баст вӕййынц ӕхцаимӕ. Фӕлӕ раст цӕстӕнгас ӕмӕ куысты фӕрцы хъуыддаг ӕнтыстӕй ахицӕн вӕййы. Мадзалы архайджытӕ ма куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ахӕм фембӕлдтытӕ хорз ахъаз сты ацы къабазы кусджытӕн. Кӕрӕдзимӕ байхъусын ӕмӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтимӕ базонынмӕ алчидӕр уыд цӕттӕ. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уыимӕ ӕппӕтадӕмон кинофестивалы архайджытӕ уазӕгуаты уыдысты нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады историйы музейы дӕр. Экскурси, экскурси сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Уӕвгӕ, уыцы мадзал ссис кинофестивалы кӕронбӕттӕн. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ахӕццӕ ӕппӕтдунеон кинофестиваль «Кинобарс». Кадджын ӕгъдауӕй йӕ сӕхгӕныны мадзӕлттӕ ацы сахат цӕуынц Ирон академион театры. Уазджыты хсӕн Таймазты Артур афтӕмӕй. Архайджытӕ абон радон хатт рацыдысты Сырх гауызыл. Ирон театры сын бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ. Фестивалы уӕлахиздзауты хорзӕхджын кӕндзысты кубоктӕй, афтӕмӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, кинофестиваль цыппар боны кӕй цыдис, уый. Равдыстой дзы бирӕ аивадон куыстытӕ ӕмӕ концертон программӕтӕ. Кинофестивалы рӕстӕг уӕрӕсейаг зындгонддӕр артисттӕ ӕмӕ режиссерты сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Кадыл дзурӕг уый у, ӕмӕ ахӕм кинофестиваль нӕ республикӕйы фыццаг хатт кӕй цыдис. Йӕ саразджытӕ ӕмӕ амидингӕнджытӕй иу уыд не мзӕххон актер Дыгъуызты Алан. Йӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайы Ирыстоны киноимӕ баст аивад сног кӕнын. Цыбыр кинойӕн стыр фидӕн ис. Кинойӕн ацы зӕххыл ис стыр нысан, стыр мидис хӕссы. Чи кӕны, уыдонӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ бон цас уыйас сӕм кӕсдзыстӕм, ӕххуыс сын кӕндзыстӕм кӕстӕр фӕлтӕрмӕ. Нӕхӕдӕг ма ацӕргӕ адӕм не стӕм кинорежиссурӕйы. Мӕн нӕ хистӕртӕ куы ххуыс кӕной, мах дӕр дарддӕр кусдзыстӕм. Абоны боны хъуыды хуыздӕр чи равдыста, дзӕвгар чи куыста, чидӕр куыста, ӕртӕ адӕймагӕй систой рӕсугъд кино, чидӕр та бакуыста фылдӕр профессионалон кадмӕ гӕсгӕ. Афтӕ зӕгъӕн нӕй ӕмӕ иудӕр ӕмхуызӕттӕ сты, фӕлӕ амбылдта тыхджындӕр кино. Актер, актерты хъазт кӕм уыди хуыздӕр, нывгӕнджыты куыст, операторы куыст, режиссеры куыст, уыдон иуылдӕр иумӕ куы рбамбырд кӕнай, уӕд дзы рауайы гран-при. Уый уыд ахӕм хабӕртты фӕстаг ӕрмӕг. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.